Þá er komið að því sem við eigum eftir að gera eftir lotuna. Sérst, allt efnið sem við eigum eftir að gera efnin fyrir geði, verkefnin sem við ætlum að gera eftir lotu og ég ætla að fara yfir það núna bara í fljótu bræði. Það er sem sagt hvað er framundan. Við erum að klára eða þið, ég ætla ekki að klára hugsunarvillunar. Það er verkefnið þrjú og þið skilja því 12. mars sem er þá næsta sunnudag eftir viku. Og það er spurningin hvort það var eitthvað eftir í viðhorf og áróður, var eitthvað meira þar sem við áttum eftir að tala um. Hvort að við getum talað um það þá eftir ef það er eitthvað. Ég er með fyrirlestur um aðlögun og hrifningu og við ætlum að tala um það. Og það er núna eftir þegar ég búið með þetta. Það sem kemur í verkefni fjögur, það er félagsvæn hegðun og hjálpsemi. Það er verkefni fjögur. Við ætlum að fara aðeins yfir út um hvað það felst. Síðan eigum við eftir að tala um félagslega örvun, félagslegt slór af einsömun, múhegðun, aðsemd og fangelsisrannsóknina. Og það er hlýðni við yfirvöld, Milgram-rannsóknin sem er verkefni 5 sem er hérna bíómyndin. Og síðan er það, tungleðu hamingja, lokaverkefnið. Og ég reikna með að þið verðum með mest af spurningunum í sambandi við lokaverkefni. Þannig að byrjum bara. Verkefni fjögur, það gildir þess að 5%. Þið eigið að lesa hérna rannsóknarskýrslu, hún er á íslensku, ég man ekki hvort hún er 11 eða 12 blaðsíður eitthvað svo leiðis. Hún er rannsókn á sjónarvotta áhrifum. Þið eigið að lesa skýrsluna, svara spurningum úr henni nokkrum, ég man ekki hvort það er 4 eða 5 eða eitthvað. Og skila í mars. Ég er ekki búin að setja dagsetninguna inn en hún kemur bara fljótlega. Og þessi sjónarvotta áhrif fjalla það hvort að fólk hjálpi frekar ef það er eitthvað, þú sérð eitthvað, það er eitthvað að hjá okkur mannesku. Hver eru líkurnar á að þú hjálpir? Er það ef þú ert einn eða ef það eru fleiri saman? Eru minni líkur á að þú hjálpir ef það er fullt af fólki? Er það minni líkur ef það eru konur eða það eru kallar og svo framvegis? Og það svona skýrir sig svolítið sjálft þegar við förum í þetta. Við erum ekki búin að fara í þetta efni. Legg áslut á það. Milgram-rannsóknin er hlýðni við yfirvöld, verkefni 5. Upphaflega Milgram-rannsóknin og þeir sem voru gerðar voru hérna rafströms hérna rannsóknir. Og þá situr viðkomandi í herbyggi, spyr spurninga og sá sem að og svo er annar sem svarar, sem situr í öðru herbyggi, hver skipti sem að svarar vitlaust, þá fær hann rafstraum. Það byrjaði á mjög litlu, það byrjaði hérna bara einhvers staðar hérna í nulli, eða 10 segir það, og það fara alveg upp í 450 í þessu tilfelli sem við ætlum að skoða hérna í örlitlu myndbandi, að þá förum við upp í 450 og þá er þeim sagt að viðkomandi finni virkilega til og þau heyra þegar þau gefa straumi hvort fólk finnur til eða ekki. En í raunveruleikanum þá er það þannig að fólk fær engan straum og þetta er tekið upp á spólu. Og það verður að kanna viðbrögðin hjá þeim sem er að gefa rafstrauminn, hvort að þeir hætti á einhverju tímapunkti eða hvort að þeir láta sig hafa það alveg sama þó fólk sé virkilega farið að finna til. Þetta er uppsetningin að hér er sá sem er í prófinu. Og hann þykist finna fyrir því hver skipti sem hann fær strauminn, hann svarar spurningunum. Hér er hérna sá sem að er að spurja og hann stjórnar þessari vél og ítir niður takka og gefur hérna straum í hver skipti sem við komandi svara vitlaust. Og svo hér er sá sem að er að rannsaka, eða rannsakandinn, hann situr inn í sama herbyggi og þessi. Þannig að þegar þessi fer að sýna eitthvað stress eða eitthvað að hvort þetta sé nú í lagi og hvort að við komum til síðan kannski bara að drepast þarna hinum megin, að þá samfærir hann allan tíman að hann skemmir rannsóknina ef hann hætti. Og við komum til að finna ekkert mikið til og það sé ekkert sem að verði hérna varanlegt. Og við ætlum að horfa hérna bara á örlitla hérna útgáfa á rannsókninni og þetta hérna er östuð myndband sem ég held að þetta sé 10 mínútur. Og það er þannig allir í þessu, það er sá sem að herra rannsakandinn og það er hérna sá sem að hérna á fá stuðið og sá sem að spyr spurningana og það er verið að kanna hann í rauninni. Og ég ætla ekki að spila þetta núna, þið getið smelt á þetta í glærunum og kannski setja þetta bara líka sérstaklega inn. Og passið ykkur á að til að byrja með er verið að tala um einhvern mann sem gerir aðra rannsókn sem heitir Hæst.
Og hún er líka mjög aðtækilsverð, það er hægt að horfa á hana líka, en hún er lengri, þannig ég valdi þessa frekar líka því hér sýnir þetta nákvæmlega stressið hjá fólkinu sem er að gefa stuðið. Þú veist, hvenar og hvenar fær það nóg? Þannig ég ætla að setja þetta inn sérstaklega þannig þið getið horta á það. Verkefni 5, að þá eigið að horfa á myndina. Ég hef sett hérna líka The Compliance, en ég ætla ekki að hafa hana. Ég ætla bara að hafa myndina The Experimenter sem er Milgram rannsóknin. Og þið eigið að horfa á þá mynd, svara spurningum úr henni og svo veltum við þessu fyrir okkur hægri og vinstri, hvernig og hvers vegna og allt þetta. Myndin er á íslensku. Það er hægt að finna hana út um allt, skildist mér á hópnum í lotunni. En ég mun koma til með að setja linkin inn á henni þegar það að kemur. Ekki alveg strax, en eftir þannig að hún verði komin inn löngu fyrir páska og allt það. Svo kemur að lokaverkefninu og það er aðalmálið. Nei, það er ekkert aðalmálið. Aðalmálið er allt sem við erum að fara yfir fram að þessu. Það ætlum við svo að gera í lokaverkefninu. Og þetta er skylduverkefni og það verður að fá 5. Já, það kemur fram hér. Þetta er semst lokaverkefni, þetta er rannsókn, skýrsla og kynning í lotu 3. Og þið megið velja ykkur ykkar eigin hugmynd úr námsefninu eða búa til þín eigin hugmynd. Gildi 20% lokaeinkunn og lágmarkseinkunn er 5. Þeir sem ná ekki 5, sem ég reikna nú ekki með neitt fari að fá minni en 5. Það væri eitthvað mjög furðulegt. Þetta er verkferlið í verkefninu. Það er semst að ákveða hugmyndina sem þið ætlaði að gera eða viðfangsefnið og láta mig vita. Ég vil fá vita hvað þið ætlaði að gera. Og ég seti einhverja dagsetningu á það þegar þar að kemur. Dagsetningu sem ég vil fá að vita hvenar eða hvað verkefnið þið eru með. Þið þurfum að setja fram tilgátu því það er ekki hægt að gera rannsóknum að vera með tilgátu. Ég verð að geta sagt hvaða er sem ég er að rannsaka og hvað ég held að komi út úr því. Kannski kemur það út úr því, kannski kemur eitthvað allt annað. En þá er ég það annarkvæmt búin að afsanna tilgátuna mína eða sannana. Það þarf að plana framkvæmdina. Síðan þarf að framkvæma rannsóknina og fá eins marga þátttakendur og mögulegt er. Og í lotinu komu fram endurtekna spurningar um hversu margir. Ég get ekki sagt hversu margir því ég veit ekki hvernig rannsóknir er að gera. Þannig að ég get ekki sagt, ég vil bara segja eins og er, ég vil fá eins marga þátttakendur og mögulegt er. Þannig að þið reynið að fá eins marga, ef þið eru með einn eða tvo, að þá er það bara ekkert marktæk rannsókn. Því fleiri sem þið eru með, því betri niðurstöður fáið þið og skemmtilegra efni til að vinna með. Þið þurfum að vinna úr niðurstöður rannsóknarinnar og þegar þið vinnið úr niðurstöðum á svona rannsókn, að þá verður alltaf að vera töflur og línurit og eitthvað svo leys. Það bara fylgir í svona skýrslum. Þið þið gera apaskýrslum með réttum köflum. Og eins og ég sagði í lotunni þá vandraðist ég pínlítið með hvort ég ætti að hafa þetta apa hérna. Þetta kveikja hérna á þessum fína hérna bendli mínum. Hvort ég ætti að hafa apa. Málið er hins vegar að apaskýrslurnar, þær eru settar upp á sérstakan hátt. Þær eru settar upp þannig að, já það kemur á næsta glæru. Þær eru settar upp og þið þurfum að hafa alla þessa kafla í ykkar skýrslu. Síðan eigið að halda PowerPoint kynningu í lotu 3. Skýrslan lítur sem sagt svona út og hún er strúktúruð svona. Það kemur eitt af öðru. Það er forsíðan, það er útdráttur, það er inngangur, það er aðferð og í aðferðinni þá talið við þátttakendur, þið talið við mælitækið, þið talið við rannsóknarsniðið og hvernig framkvæmdin fór fram. Síðan koma niðurstöð og þar eru engar umræður. Þar eru bara pjúra niðurstöðna sem komu fram. Og þar myndu þið setja ef þið væri með hérna línurit og eitthvað til að kynna niðurstöðnar. Það sem kemur út, að það kemur hérna í niðurstöður. En það er engar umræður hér. Síðan koma umræðurnar um hvað til að tengja saman og ræða þetta og alls konar. Og svo þarf að vera heimildaskrá unnin eftir APA 7 vegna þess að þið verðið að vinna þetta eftir heimildum. Þið getið ekki gert rannsóknina nema að vera með einhverja heimildi líka. Af því þið þurfið að kynna ykkur efnið. Í kynningunni sjálfri sem verður í lotunni þarf þetta að koma fram. Það þarf að vera forsíða, það þarf að vera viðfangsefni, hvað var verið að rannsaka. Þið þurfum að segja frá tilgátunni, þið þurfum að segja frá þátttakendunum, aðstæðunum og uppsetningunni, helstu niðurstöðum og svo í lokin stóðst tilgátan sem er hér, stóðst hún eða stóðst hún ekki. Það getur alveg komið út þannig að hún hafi ekki staðist. Hér eru nokkrar hugmyndir, ég með dæmi hérna um fjórar hugmyndir
Og þið getið gert þetta, þið getið gert eitthvað allt annað, þið getið tekið einhverjar aðrar villur eða bara aðrar staðalmyndir eða bara guð veit hvað. Það er allt opið nema það verður að vera úr námsefninu. Þið getið tekið stóra eignunavillan þar sem þegar að hegðun frægðra einstaklinga er útskýrð. Þið getið gert staðalmyndina fallegt og gott í mati þáttakanda og eiginleikum einstaklinga sem sjást á ljósmynd. Og við förum yfir þessa staðalmynd á eftir. Í hérna fyrirlesturum á eftir, þá tölum við þessa staðalmynd sem heitir Fallegt er gott. Eru staðalmyndir og fordóma til staðar hjá íslensku börnum, það er dúkkurannsóknin, þá sem að maður er með tvær dúkkur og börnin eiga að velja, hvort að gefa dúkkunum ýmsa eiginleika og annað, en hins vegar ef að þið eru með þetta, afsakið, ef þið eru með þessa svona rannsókn, að þá verðið alltaf að fá leyfi hjá foreldrum, þá er að muna það, það er mjög áríðandi, þið verðið að fá leyfi hjá foreldrum og þið eruð ekki með eins marga þáttakendur. Vegna þess að það, ég reikna ekki með að þið geti fengið 100 börn til að taka þátt í svona rannsókn. Þannig að það væri færri. Ég ætla ekki að segja hins vegar hversu fá. Ef þið takið þetta, að þá ræðum við það þegar að þið kemur og hvað þið hafi aðgang, eða sem hvað þið geti tekið mörg börn í rannsóknina. Síðan væri við með eitthvað sem heitir hjálpsemi í hverdagslegum aðstæðum til dæmis. Ábyrgðarþynningin. Dæmi um þessa stóru eignunarvillu væri til dæmis veldu það sem þér finnst líklegast ástæðan fyrir því að fólk ákveða að taka þátt í raunveruleika sjónvarpi. Það er peningaleysi, athyglissíki, innri ævintýramennska eða komast í frí. Ég geti valið, þetta geti verið ein rannsókn, þess að ég ætla að athuga þetta. Síðan erum við með rannsókn á staðalmyndinni fallegt er gott. Og þá erum við með ljósmyndir af einhverjum einstaklingum og þeir fá sömu lýsingu og við viljum sjá hvaða áhrif það hefur á fólk eftir í hvaða mynda sér. Við erum með mynd hérna af henni Margréti Jónsdóttur sem er 28 ára viðskiptafræðingu sem starfar hjá banka. Hún á eina dóttur og hefur mjög gaman af ýmis konar útivist. Nú áttu að meta Jónu út frá þessum upplýsingum sem þú hefur hana. Er hún köld eða hlý, er hún löt eða dugleg, ófélagslynd, félagslynd, óáhugaverð, áhugaverð, óhamingjusöm eða hamingjusöm. Og það verður alltaf að vera kvarði, því fólk þarf á að meta út frá kvarðanum hvaða staðsetur Jónu út frá myndinni og út frá þessum hérna upplýsingum. Síðan erum við með mynd af annar mannesku. Hún heitir Margrét Jónsdóttir, 28 ára viðskiptafræðingur sem starfar hjá banka, hún og eina dóttur, bla bla bla, þetta er nákvæmlega sama lýsing. Og viðkomandi eiga að lýsmerkja á kvarðanum hvar þeir haldi að hún staðseti sig. Síðan er þetta borið saman. Hvort, hversu margir hérna merkja við á hvorum kvarða? Rannsóknir og fordómum íslenska barna, það er dúkkurannsóknin. Við fjölluðum nú ekki sérstaklega um hana í tímanum sem er kannski vitleysa hjá okkur að hafa ekki gert það. En við höfum þá næsta hérna, umræðutíma sem er svona meira opintími, það sem við reyna að taka efni þar sem við höfum, þurfum aðeins að klikja betur á, að við gætum fjallaðum aðeins um könnunina þar. Rannsókn á hjálpsemi í hverdagslegum aðstæðum, hér er dæmi um það, það er að missa einhverja nokkra hluti fyrir framan einu og eina mannesku eða missa hluti nálægt mörgum manneskum. Þetta getur verið hvað sem er peningar, bókum, bækur eða eitthvað. Og það er ýmsir möguleikar. Munum einstaklingar hjálpa frekar heldur en þau sem er í kringum aðra. Þú veist, ef ég er bara ein, er líklegri að ég hjálpi heldur en ef það er fullt af öðru fólki í kringum mig. Eru konur líklegri til að hjálpa konu en karlar og öfugt? Hefur klæðnaður áhrif á það hvort að fólk hjálpi? Og svona ýmislegt. Þið sjá að það er hægt að gera ýmislegt með þetta. Þannig að þið þurfum bara að byrja að velta þessu fyrir ykkur, hvað gæti komið til greina og síðan er bara að vinda sér í þetta. Ótrúlega spennandi og ég hlakka mikið til að heyra hvað þið takið. Og það verður nógu tími til að vinna með þetta vegna þess að við munum taka þarna einhverja þrjár síðustu vikuna bara í þetta. Og þá fara umræðutímarnir líka í þetta. Það sem við erum að ræða hvernig skýrslurnar eru gerðar og útreikningar og já, bara allt það sem þið þurfum við að gera. Ok, er þetta ekki bara æðislegt það sem restin er af námskeiðinu? Ég held það bara.